Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иааиуа амчыбжь азы инҵәоит аҵара министр аусбарҭақәа рҿы ирылаҳәаз акарантин. Аԥсуа хьыӡқәа рыҭаны Урыстәылаҟа инаргоз ақырҭуа ҩқәа рыҭира аанкылоуп. Ааԥынтәи ақыҭанхамҩатә усурақәа рҽазыҟарҵоит Очамчыра араион аҟны. Иааиуа амчыбжь инаркны аусура иалагоит Аԥсны аҵара министрра иаҵанакуа аусбарҭақәа зегьы. 15 мшы раԥхьа аҵаҩцәеи астудентцәеи, ахәыҷбаҳчақәа рааӡамҭацәеи аушьҭын ҳтәылаҿы ицәырҵыз агрипп чымазара иахҟьаны. Ҳкорреспондентцәа Аҟәа ақалақь аҿы еилыркаауан арҭ амшқәа ирылагӡаны шаҟаҩы ахәышәтәырҭақәеи аполиклиникақәеи ирыдҵаалоз, урҭ рхыԥхьаӡара иаҵлоу, мамзаргьы иагхоу. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҟәатәи ахәыҷбаҳча «Алашара» аҟны ирааӡоит 195-ҩык. Ҩымчыбжьа раԥхьа ахәыҷбаҳча ахьаныҟәара иаҟәыҵхьан 15-ҩык инарыцны, ршорақәа ахьышьҭыҵыз, лҳәеит абаҳча аиҳабы Мадина Ҭыжәԥҳа. Убри аҟнытә ахәыҷбаҳча раусура аанкылара иашоуп ҳәа илыԥхьаӡоит. Медеиҳәшьа лоума, сара соума, аҭаацәа ҳарзасуан, ахәыҷқәа ргәабзиара еилаҳкаауан. Ус ԥшак рыласны егьины ада, ус вирусны акы рыхьит ҳәа ҳарҳәаӡомызт. Нас рҩыза ҭагылазаашьа аныҟала, аҭаацәа ашәара иалагеит ахәыҷбаҳчахь аашьҭра. Арҭ амшқәа зегьы ааӡаҩцәа аусура иҭыҵуеит, рҽазыҟарҵоит ахәыҷбаҳча аусура алагара. Аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿгьы. Араҟагьы аҵаратә процесс ааныркылар акәхеит аимҳәа ачымазара иацәшәаны. Ахәыҷқәа хьчатәын зегь раԥхьа иргыланы. Иаҳарак абри ичмазаҩхеит ҳәаҵәҟьа ҳазҳәаӡом, аха ҳхы ҳахьчазар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәагьы ус ахьҭак злалаз ыҟоуп, аха нас ҳара ҳзацәшәоз ачымазара акәым, Анцәа ибеит ахәыҷқәа, арҵаҩцәагьы хьҭак злалаз ыҟоуп, ҳәарада. Згәабзиара уашәшәырахаз ақәыԥшцәеи амаалықьцәеи реиҳараҩык ахьнарго ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭахь ауп. Аҳақьым хада Игор Џьапуа иҳәеит, уаанӡа аасҭа уажәы ахәышәтәырҭахь иаарго рхыԥхьаӡара ишагхаз. Ирацәаны иааргахьеит ахәыҷқәа, аха абыржәы 5 мшы, мчыбжьык аҟара иаҳа имаҷхоит. Мышкы хәҩык, фҩык рҟынӡа ишьҭаҳҵоит. Иара абыржәтәи аамҭазы ишьҭоуп 20-ҩык инареиҳаны. Ҩымчыбжь рыҩныҵҟала 100-ҩык инареиҳаны ачымазцәа абра иҳадҵаалаз. Ишьҭаҳҵаз ачымазцәа 100-ҩык инареиҳауп. Аҳақьым хада убасгьы иазгәеиҭеит, ахәышәтәырҭаҿы ишьҭарҵо злархәышәтәуа ахәшәқәа хәыда-ԥсада ишрырҭо. Хәшәыла ҳаиқәшәоуп, аҭаацәа егьи иархәаӡом, ишьҭоу ачымазцәа зегьы хәшәыла зегьы иахәҭоу зегьы ҳара ираҳҭоит. Аимҳәа ачымазара ахәыҷқәа реиԥш адуцәагьы ирыхьуеит. Дара рахьтә џьоукы Аҟәатәи аполиклиника ашҟа инеиуеит, егьырҭ аинфекциатә хәышәтәырҭахь. Аҳақьым Галина Кулава илҳәеит, аимҳәа ачымазарақәа уажәы еиҳа ишмаҷхазгьы, зшоура шьҭыҵыз иаразнак ахәышәтәырҭахь адҵаалара шихәҭоу. Если в течение первого дня была температура и на второй день была температура, не занимайтесь самолечением. Обязательно обращайтесь к нам. Мы сразу начнём обследование, и будет проведено адекватное необходимое лечение. Ас еиԥш аимҳәа ачымазара анцәырҵуа, ахәшәҭиирҭақәа рышҟа инеиуа маҷӡам. Урҭ руак аусзуҩ Асмаҭ Ҭарԥҳа иазгәалҭеит, уаанӡа аасҭа ахәшә аазхәо рхыԥхьаӡара еиҳа ишеиҵахаз. Ирацәан ахәшәқәа аазхәоз, агрипп ахәшәқәа, иаҳа иҵаауан аимҳәа ахәшәқәа. Ирҭахыз ҳаман, иҳаман ахәшәқәа. Уажәыгьы зегь ҳамоуп ирҭаху ахәшәқәа. Уажәы рхыԥхьаӡара маҷхоу? Уажәы иаҳа имаҷхеит рхыԥхьаӡара, ҩымчыбжь раԥхьа иаҳа ирацәан. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрраҿы ирҳәеит аимҳәа ачымазарақәа уажәы ишрыгхаз, аха хымԥада ахьаа зызцәырҵуа аҳақьымцәа ирыдҵаалароуп. Иазгәарҭеит, H1N1 ҳәа изышьҭоу ачымазара иахҟьаны Аԥсны атәылауаа хҩык рыԥсҭазаара ишалҵыз, даҽа быжьҩык ари аҩыза ачымазара рцәа иалазар ауеит ҳәа ареспублика анҭыҵ ишырышьҭыз, дара рахьтә хҩык ачымазара рцәа ишалоу шьақәдырӷәӷәеит аҳақьымцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аимак аиҿак зхылҿиааз аԥсуа хьыӡқәа змоу ақырҭуа ҩқәа Урыстәыла рыҭира аанкылоуп. Абри атәы рҳәеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәага-зага усбарҭаҿы. Убри аан ҩ-хкык аҩқәа рзы аишьцәажәарақәа макьана ицоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа ҩы амилаҭтә ҭоурых иадҳәалоуп, жәытәнатә аахыс аҩнаҭақәа рҿы ирааӡон ажь, рнапала иҟарҵон аҩы. Уи шьаҭас иаиуит аҩызауад аартра азҵаара анырыӡбоз. Иахьа Аҟәатәи аҩызауад аԥсуа ҩқәа ахьҭрыжьуа наплакы заҵәуп. Зхаҭа бзиара ҳараку, амилаҭтә цәаҩа зныԥшуа аԥсуа ҩқәа акыр ацәыргақәҵақәа рҿы аҳамҭақәа ирыԥсахахьеит. Азауад аҟны иҭрыжьуа аҩқәа 11 хкы ргьама еиуеиԥшым. Урыстәыла урҭ аларҵәара бзиа рымоуп. Уи рхы иадырхәарц рыӡбеит Қырҭтәыла, аԥсуа хьыӡқәа рыҭаны аҩқәа рҭыжьра еиҿыркааит, аус иахылҿиааит аимак-аиҿак. Дара илыхны илаз «Абхазия. Вечер в Гаграх» Тайнерица ҳәа хьӡыс измоу ақырҭуа ҩқәа аԥсуа хьыӡқәа рыҭаны Урыстәыла ирҭиуеит. Ҳтәыла ашәага-загақәа рхылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы ари аҭагылазаашьа аԥсахразы аҩқәа Урыстәыла иалазырҵәо ахеилак «Винный стиль» ахь ашәҟәы шьҭын. Также в адрес руководителя Роспатента было отправлено обращение о том, чтобы, учитывая все материалы и то, что эти вина производятся на территории Грузии, компании ООО «Батона», и вводятся в гражданский оборот и реализовываются при содействии дистрибьютора ООО «Винный стиль», чтобы регистрацию этих товарных знаков, заявки, которые находятся в делопроизводстве, приостановить и заявки отозвать. Вот на сегодняшний день, сегодня мы этого уже добились. Заявки по четырём знакам приостановлены и отозваны. Аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит аҩқәа ҩба рганахьала, урҭ Урыстәыла раларҵәара рнапы алакуп даҽа хеилак, уахь ашәҟәы шьҭын ааигәа, аҭак макьана иҟам. Наталиа Кәарацхелиа-иԥҳа иазгәалҭеит, алыҵ ахаҭабзиара аныбзиоу, аларҵәара бзиагьы анамоу, лассы-лассы еиуеиԥшым анаплакқәа уи аиԥш зеиԥшу алыҵ аҭыжьра ишалаго, уи ишахылҿиаауа ауадаҩрақәа, аха ҳтәыла амилаҭтә аалыҵ ахьчара еснагь ишазыхиоу. Иаарласны ишьақәыргылахоит ҳмилаҭтә аалыҵқәа рсиа, аԥсуа мандарин, аџьыка, аҩы уҳәа егьырҭгьы ахьаныло. Уи аԥсуа брендқәа рыхьчара алнаршоит, ашәага-загақәа рхеилак аусура иаҳа иарманшәалоит. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аинвалидцәа рфонд иазкны аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Атәыла анапхгара аибашьра аинвалидцәа ирыцхраауам ҳәа аоппозициа иҟарҵо аҳәамҭақәа ҵаҵӷәыдоуп ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ аизара аартуа. 2016 шықәсазы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд абиуџьет аҟара ацҵоуп. Иагьышьақәнаргылоит 111 миллион мааҭ. Аилацәажәараҿы излазгәаҭаз ала, ашәахтәқәа реизгара хьысҳауп, иаагозар, 2017 шықәса раахыс афонд ахь 8 миллионк мааҭ аԥара мнеиӡеит. Аха ауал зқәу хәҭа-хәҭала ашәара иаҿуп ҳәа азгәеиҭеит афонд анапхгаҩы Бадри Аиба. Аԥсны аиҳабыра ашәахтә усбарҭақәа рнапы ианаҵеит анаплакқәеи аорганизациақәеи рықәу ауал алхраҟны русура дырӷәӷәарц. Аинвалидцәа рхыԥхьаӡара иахьацлаз ахәшәқәа рыхә ахьышьҭыҵызы инамаданы афонд ахарџьқәагьы ирызҳаит. Асоциалтә еиқәыршәарахь ирышьҭуеит ахарџь еиҳарак. Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭра амч анаиулак ашьҭахь, хымԥадатәи амедицинатә фгаԥсазы азакәан аҳәаақәа ирҭагӡаны аинвалидцәа Урыстәылантәи ацхыраара аиуразы алшара роуеит ҳәа азгәеиҭеит Шамиль Аӡынба. Анаҩстәи анҵамҭа азкуп асоциалтә тема. Ешба имҩаду аҩнеихагыла 175 аҿы инхо ауааԥсыра Аԥсуа телехәаԥшра аредакциа ахь аҳәара ҟарҵеит, зыхгара уадаҩхаз рыбзазаратә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы аҭыхратә гәыԥ рзынашьҭызарц. Урҭ зыргәамҵуа ауадаҩрақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Абра ишыжәбо еиԥш, афымца цәаҳәақәа ыҟоуп. Еилаҟәны ихыҟоу ыҟоуп, аха макьана аизоляциа мбгац акәхап, аизоляциа ԥхасҭахар, ари амашәыргьы ҟалоит, ахәыҷқәа ахыҵало, даҽакы, даҽакы амашәыр ҟанаҵар ҟалоит. Ҳара усгьы изеицәаҳӡари, џьара машәырк ҟалаанӡа ҳацәцӡом, нас амашәыр аныҟалалак ауп, нас зегьы, ишԥасҳәари, хьаас ианыркуа. Аҩныҵаҟа иҵоу ацрыҵӡы, ашҭа уқәзмыргыло уи иахылҵуа афҩы бааԥс, аҳәынаԥқәа, ӡынгьы-ԥхынгьы нырҵәашьа змам акәыбрқәа. Ешба имҩаду аҩнеихагыла 175-тәи аҩнаҿы инхо ауааԥсыра уи закәу бзианы ирдыруеит. Избан акәзар, уажәшьҭа шықәсыбжак еиҳауп ари азҵаара аӡбара рҽазыршәоижьҭеи, аха макьана илҵшәаданы. Са сыҟан, ари ашықәс ҳҭалаанӡа акоммуналтә ҳабы лҿы сыҟан. Слацәажәеит, абри абас апроблема сымоуп, иаҳдыруеит, лҳәеит, уи еиҭаҳҵаара ҳаҿуп, нас ашықәс ашьҭахь џьара ҟәышқәак ҳауазар, егьиуазар, Ус смыргәыӷт, аха макьана аӡә дааиуангьы избон. Хәеихагылак змоу ари аҩны ауадақәа зегьы рҽамахамзар ауаа нхоит, урҭ ражәақәа рыла изныкымкәа арзаҳалқәа рыҩхьеит дара зҵазкуа алхырҭа ҭыԥ адепутат иахь. Убасгьы ирымоу ауадаҩра атәы рҳәахьеит аҩны усбарҭаҿгьы. Аха зехьынџьара аҭакс ироуа акоуп, аҳәынҭқарраҿ аԥара ыҟаӡам. Усҟан анхацәа ирыӡбеит рхатәы мчқәа рыла азҵаара рыӡбарц. Иааргаз аспециалистцәа ирҳәеит, араҟа аремонт усурақәа рымҩаԥгара иақәхарџьтәу шмаҷым, уиаҟара аизгара аҩнаҿы инхо рымчқәа ақәхаӡом. Иаҳҳәахьеит, адепутат иалаҳхыз ргәы иалымсааит, иалаҳхыз адепутат очень иаҳа иҳәахьан, обещание ҳарҭахьан, аха аӡәгьы егьҳзааимҵеит. Иазгәаҭатәуп араҟа аӡы-аҩаӡара еснагь ишеиԥшым, амш цәгьақәа раан уи шьҭыҵӡоит, икьасо ашҭа иқәлоит, аҩны аҵаларҭа иҵоу аӡы иахҟьаны актәи аихагылаҿ иҟоу ауадақәа рҿы аҭыӡқәа абаара иалагеит, аҩны адәахьы ашьых кыдыбганы илеиуеит, ауааԥсыра ирҳәоит иахьнеилакгьы мап шрыцәыркуа, ари аҭагылазаашьа ргәы шаԥнаҵәаз. Анхацәа ражәақәа рыла, аӡыканал имҩаԥнаго аусурақәа рышьҭахь мчыбжьык аҟара аӡы ашҭа иқәлаӡом, анаҩс еиҭацәырҵуеит. Ирҳәоит арҭ аҵеиџьқәа аартны аӡәгьы ишгәаимҭац, аха ишыҟоу агәаанагара урҭ еимаҳаит ҳәа. Ари аҩнеихагыла иахыҵуеит 40 шықәса еиҳаны, уи аҵаҟатәи аӡымҩангагақәа зныкгьы ирымԥсахӡац, урҭ зегьы баахьеит. Абри ҟалеижьҭеи уажәшьҭа фымз ҟаҵоит. Изыхҟьазгьы ҳара ҳтәыла ҳгәы иаанаго убриоуп, абна аколодец ҳәа иҟоу, абгара иаҿу убри, убрахь иҭаҳазар акәхап. Водоканал ҳасуеит, дара ааиуеит, ҩымш-хымш аамҵыкәа дарагьы абас мацара иаҿуп. Абри уажәы ижәбо иааиуеижьҭеи шьҭа 20 мш ҟаҵоит, даргьы ргәы ԥҵәеит, аиашаны. Ҳааиуеит, иҟаҳҵоит, даҽазнык, ҩымш-хымш инанагаӡом. Ара мацарагьы акәӡам, инахьхьи аҩнаҿгьы уаагьы абри аҩыза ыҟоуп. Аҩнусбарҭа номер 4 аиҳабы Алмасхан Ибжьноу иажәақәа рыла, ари аҩны ауааԥсыра ирымоу ауадаҩра атәы иаҳаҩсыз амчыбжь анҵәамҭазоуп ианиаҳа. Ешба имҩаду 175-тәи аҩны иамоу апроблемақәа мышкала иузыӡбаӡом, урҭ комплексла ирызнеитәуп, аха хырҩа рыҭахаӡом, иаарласны урҭ нап дыркхоит ҳәа азгәеиҭоит иара. Уи аӡбара алшоит, иҟаҳҵоит, ҳәарада. Нас усгьы иаҳдыруеит аканализациа, аҩнқәа раԥхьа аканализациақәа, урҭ иажәхьеит, ичаԥаны иҟаз, қьырмытла ичаԥаны иҟоуп, урҭ еилаҳаит, ижәхьеит. Убри аҵыхәалагьы, уа уҩнадагьы уа иҳамоуп иҵегьы хәба-фба ихыҟаҵатәу, уигьы иҳаҩхьеит, значит, азаиавка коммунальное управление ишҟа иҳашьҭит, аха абыржәы, значит, ашықәс абыржәы ҿыц ҳаҭалеит, егьит, аха иаарласнгьы убригьы ҳақәдыргәыӷит, убригьы иаҳзыҟарҵоит. Иҳәатәуп ара инхо ауаа рхаԥшьгарала ирылшо шыҟарҵо. Убас агәылацәа еицәажәеит ашҭаҿы игылоу амашьына ҵаргыларҭақәа рыиагаразы. Иҭацәыз адгьылаҿ ирҭахуп ахәыҷқәа рыхәмаррҭа ҭыԥқәа рыҟаҵара. 21 ахәыҷқәа ҳамоуп ҳара ҳаҩнаҿы, аҿарацәа ирызҳауеит. Аплощадка ҳамоуп, акачелиақәа дара рзы иаҟаӡам. Ахәыҷқәа амашьына ааицыԥхьаӡа иҩны иаҵаԥало, ҳхәыҷқәа ирыхьуа ҳзымдыруа ҳауп, шәҳацхраа, ҳҭахуп. Ҳахьыхәмаруа ҳамаӡам, ампыл ҳанасуа аҭыԥ ҳзымхогьы иҟоуп, акәыбырқәа абра иҟоуп ирацәаны. Ешба 175 аҩны анхацәа ирҳәоит, зыда ԥсыхәа рымам ацхыраара роур, даргьы рыҽԥхьарамкәа, ирылшо аҿы рхы ишамеигӡо. Иагьақәгәыӷуеит ари азҵаара иамам ахаҵгылара аиуоуп, аӡбарагьы алыршахап ҳәа. Избан акәзар, араҟа зегьы ирыԥхьагылоуп анхацәа ршәарҭада рызҵаара, аӡы иҵнаӡәӡәаауа аҩны ашьаҭатәара иалагахьеит. Елана Лашәриа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аҟәатәи амшын баӷәазаҿы аҭыԥ рыман ацәгьоурақәа. Ара аԥсыӡ зкуаз рхы иадырхәон хцык змоу аҵәгәырқәа. Еиҳараӡак ари аамҭазы иркуа кефаль ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ хкы ауп. Абри атәы аанацҳауеит ашәарыцацәеи аԥсыӡкыҩцәеи рхеилак. Хцык змоу аҵәгәырала аԥсыӡ акра азин ыҟаӡам, избан акәзар уи аахар наҭоит, иахәоит хыԥхьаӡара рацәала аԥсыӡқәа. Ашәарыцацәеи аԥсыӡкыҩцәеи рхеилак анапхгара аҳәара ҟарҵоит, ас еиԥш аҵәгәыр аԥсыӡкраан рхы иадмырхәаларц, изакәанымкәа аԥсыӡкра зықьмааҭ ахараԥса ақәуп. Иара убас аинтернет хархәагақәа рҿы џьоукы ишьақәдырӷәӷәоит Аԥсны аус зуа аӷбақәа амшын аҵа акаҭа ҭшьны аԥсыӡ ркуеит ҳәа. Ус аԥсыӡкра дара ҳреспубликаҿы азин рымаӡам. Иҟоу аинформациа ахьынӡаҵабыргу аилкааразы ҳкорреспондентцәа иҿцәажәеит Аԥсны аекологиа аԥсабара ахархәареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Мурман Соломка. Абра иааиуа аӷбақәа аԥсыӡкра азыҳәан зегьы, значит, игәаҭан убыс амшын ахь ицоит. Аӡы ишахәҭоу убыс игәарҭоит, еилагара ҟамҵакәан аԥсыӡ ркуеит. дазусҭзаалакгьы аҭырқәцәа роума, аурысқәагьы ааит сынтәа, урҭгьы игәаҭан убыс ишахәҭоу убыс. Ҳа ҳадагьы аурысқәагьы ахылаԥшуеит убри аус, аурыс пограничникцәа амшын иху. Есминуҭ абра, абар шәааиаанӡагьы абыржә срацәажәон аурысқәа, есминуҭ игәарҭоит ишԥаркуа, заҟа ркуа, ишцо аусқәа зегьы, уи аилагарақәа ҳәа акагьы амаӡам, амшын аҵаҟа ишьҭарҳәазаны, асеткақәа ахаан имцац, иахьа Аԥсынра, Аԥсны иаҵанакуа амшын аҟны уҩыза аԥсыӡкрақәа ҟалаӡом. Ҳтәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны хә-обиектк реиҭашьақәыргылара азгәаҭоуп. Аекономика аминистр аремонт усурақәа мҩаԥызго рзы аицлабра рыланаҳәеит. Иаԥҵоуп акомиссиа ҷыда, уи напхгара аиҭоит аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Ахра Арсҭаа. Акомиссиа аилазаара иалоуп ҳтәыла анапхгареи жәлар реизареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рхаҭарнакцәа. Аргылаҩцәа русура ахәыршьалоит, абалтә системала иахәаԥшхоит аԥышәеи апроект аԥҵаразы ахатә ҭагылазаашьақәеи рыҟазаара. Аицлабра иалахәхар рылшоит ҳтәылаҿы ашәҟәы иҭагалоу аргыларатә усбарҭақәа зегьы. Изҭаху зегьы аинформациа роур рылшоит аекономика аминистр аофициалтә саит аҿы. Иааигәахоит ааԥынтәи ақыҭанхамҩатә усурақәа рхацыркра аамҭа. Очамчыра араион аҟны адгьыл ақәаарыхразы анхацәа ацхыраара рыҭара иахьынӡазыхиоу аилкааразы ҳкорреспондентцәа ҭааит араион амашьына-технологиатә станциа. Иахьатәи аамҭазы Очамчыратәи амашьына-технологиатә станциаҿы адгьыл аус адулара иазыхиоуп атракторқәа 14. Адгьыл ақәаарыхразы аамҭа анааилак астанциа иадҵаало анхацәа рхыԥхьаӡара акыр ирацәоуп. Дара рҭахрақәа зегьы астанциа анапхгареи аусзуҩцәеи иахьынӡарылшо ала инарыгӡоит. Убри аан иазгәаҭатәуп араҟа иҟоу атракторқәа шыжәхьоу, дара аусура ианҭыҵлак лассы-лассы иԥхасҭахоит. Урҭ рыҟаҵаразы иаҭаху ахәҭақәа рыхә акыр иҳаракуп, раахәарагьы астанциа еснагь иалшом. Макьаназы еилкааӡам анхацәа гектарк адгьыл аус адулара шаҟа ирызтәо. Иаҳхысыз ашықәсазы ареспубликатә биуџьет аҟынтә астанциа иазоужьын абылтәи ахьшьтәи зуаархоз аԥара. Сынтәагьы ус иҟалар, ахәԥса ҵыԥх ишыҟаз иаанхоит. Ара араион аҟны ажәлар абра ианааилакгьы атехникала ацхыраара рзаҳуеит анхацәа. Атехника ацәаӷәара ҳазыхиоуп, аха ааԥынра ацәаӷәара ҳаналаго атехника арҭ ақәра змоу атракторқәоуп. Иԥхасҭахо, асезон азы ацәаӷәара ҳаналаго иԥхасҭахоит. Убри аныԥхасҭахалакгьы азапчастьқәа, убри апроблемақәа ҳамоуп хәыҷык. Аҳәынҭқарраагьы есышықәса ацхыраара ҳарҭоит, иахьынӡарылшо ала, абылтәы ала, ахьшьтәы запчастьқәа рыла. Атракторқәа ахьыԥхасҭахо анаҩсгьы араҟа лассы-лассы иԥҽуеит акәаҭанқәа, ачалтқәа уҳәа атракторқәа ирыцрарҳәо амыругақәа. Астанциа аиҳабы иажәақәа рыла, атәыла анапхгара дара ақәдыргәыӷит амыругақәа раахәаразы ацхыраара шрырҭо ала. Иара атехника, иахьатәи аҭагылазаашьала ҳтехника акәаҭанқәагьы даара ихахьеит. Убригьы ҳақәдыргәыӷуеит, сынтәа асезон ҳаналаго иааргап ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Егьа уадаҩра ыҟазаргьы, астанциаҿы ирымоу алшарақәа рхы иархәаны еснагь иазыхиоуп ирыдҵаало анхацәа рҭахрақәа рынагӡара. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, ажурнал «Алашара» аредактор хада, апоет Анатоли Лагәлаа иажәеинраалақәа, ипародиақәа еидызкыло ашәҟәы ҿыц «Ауаа разқәа». Ари ашәҟәаҿы еидкылоуп апоет аҵыхәтәантәи ахышықәсазы иаԥиҵаз ирҿиамҭақәа. Урҭ ирныԥшуеит ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари, урҭ иацтәи рҭоурыхи уаҵәтәи рԥеиԥши рызхәыцра. Иара убасгьы аԥхьаҩ араҟа иԥылоит алирикатәи, афилософиатәи жәеинраалақәа маҷымкәа. Секундқәак рнаҩс аспорт жәабжьқәа дырзааҭгылоит Адгәыр Гәынба. Хәлыбзиақәа. Ленинградтәи аобласт аҟны ихыркәшахеит Урыстәыла иреиӷьқәоу 12-ҩык астолтә қьаҭымпыласыҩцәа қәыԥшцәа реицлабра. 33 шықәса зхыҵуа реицлабра далахәын аԥсуа қьаҭасыҩ ҭыԥҳа қәыԥш Ерика Кәарҷиаԥҳа. Лара аолимпиатә резерв Самаратәи ашкол ахьӡала лықәгылеит. Ерика Кәарҷиаԥҳа 11 иԥылара рҟынтәи 10 дыриааины аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит. Уи алагьы астолтә қьаҭ азы Урыстәыла еизгоу ақәыԥштә командаҟны лҭыԥ аанылкылоит. Лара сынтәа Хорватиа имҩаԥысраны иҟоу Европа ачемпионат иалахәхо дыруаӡәкхоит. Ерика раԥхьатәи лазыҟаҵаҩ Аԥсны астолтә қьаҭымпыл афедерациа ахада Беслан Карчаа иоуп. Владимир Осиа ММА азы Урыстәыла ашықәс азыҟаҵаҩ ҳәа далкаауп. Урыстәыла ММА аидгыла имҩаԥнагаз аконкурс аҟны аиааира згаз Владимир Осиа аҳамҭа хада инапаҟны ииҭеит иԥҟарадатәиу аиндаҭларақәа рзы адунеи ачемпион Фиодор Емелианенко. Егьырҭ ажәабжьқәа ахышаҽны, адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Уаҵәы, февраль 10, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥгахоит «Ашықәс иреиӷьу аусумҭа» захьӡу аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа. Уи аартхоит 12 сааҭи 30 минуҭи рзы. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭалаз амчыбжь актәи азбжазы анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амшқәа ҭышәынтәалазаауеит. Аԥсҭҳәақәа хылалоит, ақәа леиӡом. Амчыбжь аҩбатәи азбжазы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Уаҵәы аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы анырра шанаҭац ианаҭоит, аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳаир қәыӷәӷәара лаҟәуп, аҳауа цәаакра ақәнагаҿы иҟоуп. Ашьхара аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 7 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 5 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 5 градуск рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла градуск, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 11 градус. Тҟәарчал уахынла 2 градуск, ҽынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 4 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 4 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 4 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск рҟынӡа. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ашьыбжьышьҭахь аҟәранқәа лассы-лассы рыбжьы ргара ахҭаркыр, амчыбжь анҵәамҭаз амш цәгьахоит. Абри ауп иахьазы, шәманшәалаз, абзиараз, ҳара ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.